learning English with Netflix is effective? So these are different methods you can use. そこで日本語字幕で見て一旦内容を理解した後にというのが今回の僕のご提案です。どうもカズマです。今回は Netflix で英語学習ってぶっちゃけどうっていうテーマでお届けします。僕は初心者の頃からフレンズという海外ドラマを10種以上見てきて少なからず英語学習にね活かしてきました。そこで今回は Netflix などで英語を学ぶことをネイティブ講師がどう思っているのか、そしてどう活用していくべきなのかというところをね聞いていこうと思います。またインタビューの後に Netflix の使い方だったり考え方を僕なりの視点でお伝えします。少しでも海外ドラマを使った英語学習に興味がある人にとっては価値のある内容になっていますので、ぜひ最後まで見ていってください。Alright, in this video, I want to find out how to learn English with Netflix. And I actually watch Friends, which is American TV series, 10 times or so. And I think using Netflix is one of the great way to improve your speaking or listening skills. And first of all, do you think learning English with Netflix is effective? I think using Netflix or any streaming service where you can have subtitles, especially, is very, very helpful for learning a language. Yeah, what do you think is the best way for beginner students to make the most of Netflix? So then if you know basic grammar, then yeah, you can find Netflix or a streaming service to be helpful because you can have subtitles. And having subtitles, even if you have to start with Japanese subtitles or whatever your language is, that can be helpful for a short time period, just to get familiar with some sounds and to make sure you understand the concept or idea that is being talked about in the scene, in the show. Because if you can understand what's being talked about, you can also understand like body language, for example, or tone, like the tone of voice being used. So you mean for beginner students, you should watch it with Japanese subtitle. Once you get it, you should try to watch it with English subtitles. I would only recommend using subtitles in your own language in the very beginning. The reason why having English subtitles is more recommended than Japanese subtitles is because, you can also be reading. You can read the English words. That is the thing that I want to discuss again. And when you watch with English subtitles, I think you might end up reading English instead of focusing on listening to English. What do you think about it? Yes, it's a good point, Kazuma. You will definitely spend most of your time just reading. And so you can test yourself, like a good exercise or practice is to watch a scene and read the subtitles, and then rewatch the scene but without any subtitles. So these are different methods you can use, but ultimately we're trying to get to the point of no subtitles. Right. When I was beginner, I tried to watch it with English subtitle after I watched with Japanese subtitle. And as you said, I tested myself watching American TV series without any subtitles. And I realized how much I focused on reading English. I know. I know. And how much I have room for, focusing on listening. There's no question that, any type of hearing or listening or reading in the language that you're trying to learn, it's going to be helpful, Right. One great thing about watching a TV show or movie is that you get to, not only are you hearing and reading, but you're seeing like the body movement. So you get to pick up on so much of the mood and attitude and occasion of what's happening. That you get a lot of context in True. watching.
That is something you cannot learn from books. Yeah, it's a lot more difficult. はい、では Netflix 学習について僕の視点をお伝えする前にお知らせです。僕の公式 LINE では英語を話せるための瞬間英作文教材例文700本を無料でプレゼントしています。この教材は僕がゼロから英語を学んできて必要だと感じる基礎文法を全て網羅してあります。ぜひ概要欄から受け取ってください。では初心者の頃から海外ドラマを使っていた僕なりの視点をお伝えします。海外ドラマの活用法でよく言われているのが日本語の字幕で見る、英語の字幕で見る、字幕なしで見る、この方法で3回見るっていう方法ですね。この方法って結構無難な手順なのでいいとは思うんですけど、僕が今まで海外ドラマを見てきて経験上の話なんですけど、やっぱり字幕をつけると読むことに集中してしまうので、結構リスニングではなくリーディングをしてるような感覚になっているんですね。しかもセリフのスピードでその字幕というのはどんどん消えていくので、なかなかのリーディング力が必要です。そこで日本語字幕で見て一旦内容を理解した後に字幕なしで見てみましょうというのが今回の僕のご提案です。もちろん字幕なしで見ることで聞き取れない部分というのはたくさんあると思います。しかしこれ面白いことに字幕を外してみることで今までどれだけ字幕を読むことに集中力を割かれていたかが分かります。一方で字幕を抜いて映像と音声だけでね理解しようとしていくと英語を今までよりもすごく丁寧に細かく注意してね聞くようになるはずです。リスニングの絶対量を増やす、そして英語という言語に慣れていくという目的で日本語字幕で見る、そして字幕なしで見る、この進め方に挑戦してみてください。それでもやっぱり微妙だなと思ったら日本語字幕、英語字幕、字幕なしっていうね順番でもいいと思います。また誤解を招かないように言っておくと、僕は Netflix とか海外ドラマを使った学習をメインとして行うことはお勧めしていません。あくまで今やってる学習のサブの学習、もしくは娯楽としての Netflix 学習をお勧めしています。またドラマとか映画からネイティブのフレーズを盗むという意味では英語字幕をつけてね見てみるのもいいと思います。海外ドラマとか海外映画自体はすごくいい素材なので、自分のね目的に合わせてやり方を変えながらねチャレンジしてみてください。今現在海外ドラマとか海外映画で英語学習をしている方はどんなやり方をやっているのかぜひコメント欄で教えてください。また今回の動画が少しでも面白かった、参考になったという方は高評価お願いします。というわけでいいイングリッシュライフを。じゃあ。